Sukuma na avocado. Yabo kumabora hata wewe unajua kuna mubali. Efwe. Nezi sukuma naki? Avocado. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Era nabali bakolera. Baechita kana ekerekiabo. Baechita kana ekerekiabo. Baechita kana ekerekiabo. Baechita kana ekerekiabo. Chano emengi bachandegete batabwatyo bakonyi batarere baomoyo bale nemechando naende mengi nonye nendagera tibabwatyo bakulya batarere baekende batalere baomoyo batalere baomoyo batalere baekende batalere baomoyo. Sukuma na avocado. Yabo kumabora hata wewe unajua mubali. Sae nanjete omoyo bukurwa. Sae nanjete omoyo bukurwa. Sae nanjete omoyo bukurwa. Sae nanjete omoyo bukurwa. Mwancho mwegereria Bosongo Vibes itukuri goro ntwache taiga tugakora mugano ngoro ye familia yemo yo mumura enge ntakana akanyoro musubati bakanyomana abwata abana bane nyombe yange yo bonyansi konyago twerwa. We were here yesterday na igorekera twaje thine kibando kyasumikira no bonyansi kera twa request ya mashabiki ito atu support tomwagachire nyomba aba gusiba minto you positively responded
na angotebanga Nyasaye tikabaseseni asomo yimu bwate bwo gokonya botambe kaka ngotebanga atari omonto obwate aya nerio koranga Nyasaye kaguseseni gwatwarira gake wasanga nori otabwati unabono twasangete nentakane yiga na Nyasaye okoriro gwancha twacha iga rero baria mwatutumire tamabati Nyasaye tikabasesenie bari mwatutumire temete ya chweriwe ebisigisa ebibekira chiframe moroche buna cyamenyokira ikinde no chire nsaye gachikobekekera bari mwatutumire temesumari ya mabati ne mesumari yo gwakira ni Nyasaye tikabaseseni. I'm hoping ngamambia togo ichaiga none chindi gichakire kobekwa twagenda twari kibobesa boke twagora chibito matari chibito 200 at 20 shillings each na chichigendrete kominyoka igoroche iga kogenda abantu baraiga bari buna riba promise ati na bacha batokonye mirema iga bakatwikire iga igo twegenete nga bado emetenegende togochweru na begende togosombuko rwari na boroje twachikoye mete maate roche igo roche maate embagende togochweri chiframe ichi chimambe chikorega so we believe nga mami ngobe katorekera mairo raiga na mabati igo aba murambare twigwananire bagocha korema esika iga bono egento nkoboria bagusiba minto nkeringe nyombe yengo yekora tore lakini rende abantu bari bagocha kuoma agaiga bondi geri cha enyerera iga ngocha kubatotereria kiagera mbari bantu babe nabo bagwancha bondi geri emerangwe gocha kubekwe nyombeye ndotegete kawaida buna togokora emerangwe ne oyo mogo soime oyo mokiyobweri nebere yonde bwesto yonde bedroom botambe buna togokora omurangwe didorio isiko 4,500 times 2 ekine kiri bukianda mirango yesuko twakorire mirango yeme the same igonga silingi 18,000 twakorire mirango ene montanto mere 18,000 ngikene mirango aiga erinde litobeke totegete chitirisa iranga 1 2 3 4 chitirisa inye chigo jakobekwa sitting room chibe kuibere na stay yamo ne bedroom yamo so tutegete window window ya is 2,500 so times 4 that is 10,000 montanto mere chiribu 10 chechi tirisa nyomba ari kara mwaso etaka nyomba kari kabwato bonyansi nkabwati ken Nyasaye kara abanchere monge getanda is 4,500 yakamo no moito is 4,500 tunyore bitanda bibere ebi ekiabane kemo ne kiaye kemo igo totebenga omoito 4,500 getanda 4,500 that is 9,000 tonyore 18,000 twanyore bitanda bibere igo kaka ngakire simi tebi nago tumere bitanda bibere kake sabo irusioro Nyasaye kara abanchire nainde na mukora na nebirogo na ene mesa so Nyasaye gakukuna tutati level nabo gonte ikaka yaya kinarure mesa na rure birogo lakini Nyasaye gatancherende nabatogokora ali stokonyara nonyene nyombe yekera tuacha rero ntwakagerete gosento jaiga ekiagere familia n'abanyakenyoro babugete ngango soriende yarengega akire nabayachi aba mamini yaikirasi yaikire igontebe mbuya mana bagusiba mintonye kwabegete siringi yawo asitwe ikire goikeraiga amabati ntobwate so don't send mabati yaro ntobwate ntwanyorete emetero twanyore don't send metenero enough neji frame don't send emesumari ntobwate ro don't send nechibite jina ikirache gotorema tikabara akira ntore sikigoika nechibesi abantu bakoma nemirango eyo nechitirisa nebitanda then from there maida enyomba teriko bunu magoko masa nyomba nko bunwere nechitwania maraga ono barirende mubwate amabera tomere chiri busano ngichendi gichitwani sano aba murabarana abange buna rero timbaka netia ige binte bakora nabo moroje buna bakorere mino bakiro musingi na nabo borraga chega sinini ono rende nabantabaya banyore chitwani baragere mambi baitere robote tosanga sobwamo erinde eri naitukore mugo twanchira togende tutate kutika chifundi chikogendera nemeremo senge nchongare togo chibosongo aiga tore kilometers away kuru Kisii town tore ime interior omopako Kisii na bomanyi no tore igo Nyasaye tikabasesenie nandi Nyasaye barwanerere weka ankyo nandi no tora pake nyombe yaere yomiru yabekirwa amabati Nyasaye oyo